Moni kungocheza ka fast mwina munatolera kale kuti ndimazitsataso za music industry kaya movie industry za Hollywood chanchani ndimazitsata opya moda baba ndati ndiyamve kurapa inuyonso kudabwanso kuti hey. Koma okay, just wanted to say something quick. You know what? Zinthu zambiri zimakhala zovuta in life, right? Gwira ntchito kulimbikira kumachita pushi chilichonse kumoneka chovuta chani, that is just moyo. Ukati moyo, timalimbikira pena zimalimba zimavuta koma we keep trying. Ungofuna kulimbikitsana kunena kuti keep trying, keep going, mukupusha zikusuntha. Chifukwa chonena kuti anthu timatengeka, tiyang'ana TV tiona ena ake pamene pajapa akuonesa kuflasha life yawo, mawochi odula, anthu akuvala mawochi okudula, manyumba odula, zimagalimoto za mitengo yodabwitsa ija kuti koma wow. I'm talking about anthu aku Hollywood, in case kuti ena angamve kulabwisa, kuti kumakuonesa ni lifestyle ija yonena kuti wow. Koma you ask yourself, kodi zinthu zeni, what did they do to get those things? Ena amakhala agulitsa miyoyo yawo, agulitsa mizimu yawo, ndipo akupanga zinthu zoopsa kuti akhale ndi zinthu zimenezozo. And on top of that, zinthu zonse zawo chifukwa chonena kuti nthawi ina iliyonse enu ake awapatsawo akazifuna amazilanda. Mukuziona zomwe zikuchitika ku Hollywood, ndipo zakhala zikuchitika sikoyamba. Ndiye kungokhala kuti tiziyamika moyo umene tili nawo, tikuyesesa, yes, we are pushing. Zomwezi zochepa zomwezi zigege zomwezi tikadya nkukhuda. Kaya timwera tii, kaya timwera thobwa nkugeya. Ugeya mtima ulizi wadya zako. Umukagona kumalotaso tulo nkonono mpaka kudzuka mamawo ilendoso again. Kaya mukagulisa zinthu zanu konsika, kaya mukalima, koma as long as you're pushing, mukulimbikira kumbali yanu, mukupanga khobidi lanu, chilichonse mukupanga chanu, it's legitimate. Nkumagona ndi mtendere wanu, ndi chinthu cha mtengo wapatali. Anthu enawa amapezeka kuti akupita mmene mucha industries ngati amene ajawa ndi zolinga zabwino, koma akapezeka kuti awapanga compromise, ayika mu situation yoyipa, asainisa ma contract oyipa. Kuli ma contract oyipa onena kuti anthu ambiri amene mmaonawo akuflasha zinthu akutani ndakapolo akupanga zinthu zoti sakufuna. Kumadabwa kuti akuti uyuyu amakhalira chamba, mutu wake ngosayenda, angosuta chamba. Iniyo madabwa koma munthu ali ndi chilichonse chomwe amafuna, chomwe akukhalira muchamba nchani. Nchifukwa chonena kuti ndikapolo wawina wake, chilichonse chomwe akupanga sakufuna akuwauza kunena kuti ichi chimupanga mufune musafune. Pamene nafe tikamaona iyi kumasirira ine nkanango khala ngati awo, ayi ndithu ndakapolo anthu enake, ndakapolo ama contract enake uyipa. Chilichonse chomwe akupanga akuuzidwa kuti upange ichi ufune usafune. Kenako tsiku ina mudzangomva zoti iye akuti achita overdose, anasuta chamba chambiri achita overdose, atani afa, anatere afa, akuti azimangirira. Ino madabwa kuti zatani, koma anasainira moyo wawo. Zonse zambiri, osati zonse, alipo ena amapanga zolongosoka iti zabwinobwino zanomo, koma ambiri ndi ma sell out. Ndekungonena kuti osamakhala ndi mtima uchoti akuti acha no, aliyese pa level yake, aliyese pa pace yake. Pamene mulipo tiye tizilimbikirani chomwecho kufikira tifike pamene tikufunapo. Pabwino kunena kuti sustaining life munjira yabwino, kuti ndikutha kugula chakudya, ndikutha kulipira renti, kaya ndamanga nyumba yanga kachani, aliyese pa level yake, as long as mukhale utani osangalala. Koma izizi zomaona ngati kuti anthu amene akutere zikutere, amene akuwala kwambiri akung'wanima ma television imu bodza lokha limene lija, zambiri nzabodza. Ndipo mutati muone ma background stories a anthu ambiri amene ali mzimene zimugoza kukhumudwa. Tiziti tikadya chigege chicha, kunyema sima yanga yewa ija ndikukupa therere lija, tizichita kuti tikudya mwamtendere. Anthu ena sakugona tu, koma inu tikamaona zili ngwani.
mavuto okhaokha. So tiphunzire kumayamika zomwe tili nazo panopo. Napitapo kuukwati ne kalekale ndili mwana kuukwati kumudzi kwathu. Kumuzi kwathu kwina ndikudedza. Kuna ukwati wako anthu ucha ukwera njinga kupita kuukwati njinga akapalasa ija. Madzulo ake kunali dance. Ndikati azimayi amavina, atsikana amavina. Ifeso tinkavina nawo, satengeri tisini mavina nawo. Koma anthu akuvina pamene paja inuyo. Akati sanje ndilibeka matima mandiwawa. Wawa. Akatero tikuimba gesha. Tikatero kuimba koma nde kunali kuvina. Koma anthu kusangalala. Anthu akumudzi kweni kucha. But I tell you, ali ndi mtendere more than anthu amene amaoneka amene ajawa ali nchilichonse. Anthu okhala ndi chimanshoni, chinyumba cha zipinda 16, mabafa 8, oti mbali inaso ya nyumba sanayionekwa ni achewa. Koma awawa amene ajawa akuvina nsanje ndilibe koma mtima umandiwawa aja. Amene ajawa ndi amene ali ndi mtendere. Osamanyoza position yanu. You're in much better position than anthu amene mukuwaona ngati ali babwino sometimes. Tizipitiza kulimbikira. Komanso tizikhala oyamika chimene tili nacho. Zikomo kwambiri.